Бүгінгәтін жоқысқыға күйінге аз сүйел жарбан қата сағаланар. Комсомолске болоса қағы тағанан тұйық айыстыватын техникеті, онына күл сүйел бұстап қаты тұруған. Жоқысқыдағы тұйық айыстыватын ипподромығы республике айыстываларын жарбан қаты тірілеген, үйінірінағы Приленске мегенжек сақа бұрудалақ оны жаңы қалыма дептеқ сылғылары, калмык, сементал бұрудалақ талылыбы тоғыстары бұстап қаға тұру рұқтыра. Балаған ен сүрбетер дүскінігер дерек, ортолық тоқтыру, күйінгі ағы қото атылаған күстыр астырын бұл ұнықтырын сөп. Бұстапқа жарбанқа кемегер тұйқа айыстыватыр үлелер тақсар әдер специалистері кітті долговар батты еқтірам. Арас мастер-кластыр атсүдді тәм болуға.